Цӕгат Кавказы хъӕды хӕдзарады техникумы студенттӕ бӕстонӕй архайынц ног дӕсныйад базоныныл. Ахуырадон программӕмӕ йӕ бахастой фарон, ныхас цӕуы хъӕдымӕ сагъд бӕлӕстимӕ фӕзуӕтты хӕдзарадты тыххӕй. Ног здӕхты ӕууӕлтӕ базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Студентты ахуыртӕ фыццаг бакастӕй зынынц хуымӕтӕг тезгъойы хуызӕн. Фӕсивӕд лӕмбынӕг кӕсынц бӕлӕсты цъӕрттӕм ӕмӕ алы лыстӕгдзинадмӕ дӕр. Ахсджиаг сын у суанг хъӕды уынӕр, сыфтӕрты змӕлын ӕмӕ йӕ хӕрздӕф дӕр. Сӕ фидӕны дӕсныйадмӕ гӕсгӕ ахсджиаг сты ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ дӕр, ӕххуысӕн сын сӕрмагонд ифтонггӕрзтӕ. При помощи квадрокоптера мы можем определить очаг возгорания при пожаре, потому что он охватывает большие территории. С помощью квадрокоптера мы можем определить заболевания деревьев. С квадрокоптером очень удобно работать. Студенттӕн ӕрдз канд рӕсугъд парк ӕмӕ хъӕд нӕу, ам бамбарынц, ӕдзух ӕм зилын кӕй хъӕуы. Фарон колледжы бакуыстой ног компетенцийыл, бахастой йӕ ахуырадон программӕмӕ. С целью развития профессионального образования трудами преподавателей и специалистов техникума совместно с региональным координационным центром «Молодые профессионалы» Республики Северная Осетия Алания была разработана и внедрена компетенция инженерия лесопользования и лесовосстановления. Ныртӕккӕ лесное и лесопарковое хозяйство здӕхтмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнынц ӕхсаймӕ ввахс студенты. Сӕ фылдӕр ныридӕгӕн дӕр зонынц алыхуызон кусӕнгӕрзтӕй пайда кӕнын. Зӕгъӕм, бӕласӕн йӕ кар ӕмӕ йӕ бӕрзӕнд сбарыны гарзӕй. Дойаты Ӕхсарбег ахуыр кӕны ӕртыккӕгӕм курсы. Кӕддӕр йӕ баба ацы техникумӕн бындур сӕвӕрдта, ныр та йӕхи дӕр фӕнды ам ахуыргӕнӕгӕй кусын. Ӕхсарбег арӕхстджынӕй архайы хъӕды хӕдзарады кусӕджы ӕппӕт кусӕнгӕрзтимӕ дӕр, суанг зынгсирвӕзты ныхмӕ дӕр зоны, цы аразын хъӕуы, уый. Сам рюкзак наливается вода с химикатами, то есть с таблетками. Он надевается на рабочего лесного хозяйства. Рабочий проходит участок и тушит его этим приспособлением. Рауагъдонтӕм разӕй нырма кӕсы демонстрацион экзаменты. Ахӕм фӕлварӕн Уӕрӕсе арӕзт ӕрцыд фыццаг хатт ам, Алагиры Цӕгат Кавказы хъӕды техникумы. Дзуапп дӕтты WorldSkills-ы домӕнтӕн. Студенты сдают пять модулей. Три модуля они делают на компьютерах, остальные на рабочей площадке по отводу лесосеки и по беспилотникам. Техникумы цӕттӕ кӕнынц нӕ бӕстӕйы арӕхдӕр чи бахъӕуы, ахӕм специалистты. Фӕсивӕд та йӕ ныр дӕр фидарӕй зонынц, дарддӕр сӕ ацы къабазы кӕй фӕнды рӕзын. Калоты Дзерассӕ, Кцойты Тамила, Козаты Зауыр, Ирыстон хабӕрттӕ.